On jaaraama de. O jaaraama. Ko hono maa kete ɗon? Ko Mamadou Aliou Bari. Mamadou Aliou Bari? On to hoɗu ɗon? Ko Kapur Raay. Eyo, hiɗo marɗo nawnaare. Mi yewtide e ɗimmooɓe mon goo, ɓe expliquani mi wonde ko ka laptaane ɗum heɓi on. Barmuɗon har ɗo waaloyi ka laptaane ɗo nawni, yaw ɗon kadi waali ɗon toy danki bonki barmuɗon. Yewtee men feeɗa ko no ɗum feƴƴiri. Way, en tout cas, ko mi yawno ko fii opération, ɓay ɓe opéri la, ko ɓe wallini la, e nder ko mi waali ko, do min la yiidi ko njandi lo ka danki ka kusenji quoi. Ko e nder ɗum ajjagol la, gol goɗɗum nangi lan ka ɓaawo, docteur ɓe ɓen tigi ɗi ko ɗum ko oxyre innetee. Fewndo ko ɗum ɓuri lan sonjugol, presque. Ɗum ɗon non ko buuton lanni, njande wonde ko nde buuɗe mbamini, ka ko non ɗo woni? Ko njande ɗe, njande wonde ɗe ka ley matelas. Ɓe sansanano danki, mais tawi waɗi trop tard quoi. Ko njande ɗen tufi on ka ɓaawo? Ko ɗum non kewi nden nawnaare ɗon? Ɗum ko e laptaani hombo waɗi? Ɗum ko ɗon Kambuwaro waɗi. Donc, ko ɓe transféré ɗon Kambuwaro. O walno ɗon combien de temps? Mi walno toon de quatre lundi e, ɗum ko 3 semaines ka. Ouais. Tawi ɗum ɗon fof ko e hoore lendire mi naati, mi yalti e lendire. Presque 4 semaines, ouais. 4 semaines? Ɗum ɗon tawi ko e hoore matelas bonɗo, lannuɗo? Ah, min ko ɗum ɗon mi accisi. Fewndo ɗon waali ɗon, hari hiɗon resentude problème on, kono no cukkude on ko gaa wala resentude? E mi yaawaano resentude, parce que walla façon no mi nawdiri ɗo, mi yaw toon tawi miɗo nawdi vrai. Tawa alaa faamude kono feƴƴude fewndo on. Mi hewtu wano hannde ɓe opéri mi, janngo ɓe wallini ɗon. Ko ɓe fuɗɗoyto waawde yiltondiragol tawi waɗiino lan, mais har lan plaignade chaque fois quoi. Ok, médecin ɓe ɓen har non ɓe yiyaali ko barmuɗon kon, ka hari? Médecin ɓe ɓe yi'ude o trop tard, hay hooreejo maɓɓe o tigi discuté ɗo, ɓe inni ko anngal contrôle gol ngal o waɗi ɗum quoi, parce que si ɓe contrôle de lan chaque fois ɗum o ɓe annda en. Jooni non ɗum ɗon ko honno ɓe wi'uno on ɓay ko toon ɗum ɗon heɓi on? Est-ce que kamɓe ƴetti ɗum en charge ka ko onon woni ñawnde ɗum no hoore mon kadi? Non, ɗum ɗo ko chaque 3 jours mi yaha mi waɗa pansement. Ko onon yoɓata ɗum ɗo ka ko kamɓe to ɓay ko toon heɓi on? Ko yo mi soodu tun lekkele ɗen mi yaha mi waɗana mi pansement. Ko yo mi soodu kolli ma compression ko fittirte ko. Après ɓe waɗa. Awa, onon ko honno marɗon ko wi'on e nder ɗum ɗo? O, min, toujours ko mi mari ko mi wi'a, ko ɓe wallito yimɓe ɓe hara si fadii piiji duwaa ka heɓugol ɓe yimɓe, hara ɓe heɓa e matelaaji moƴƴi presque, parce que min ko ɗum mi accisuno, normalement. Miɗo miijino si buutol no moƴƴi ɗum heɓataano la. Oh, on jaaraama. Ok.